Baik-baik. Ngagetin aja lu. Aduh. Ayolah, kapan kita kemana ini? Lah kemana? Orang gua lagi pusing begini. Untuk gua. Lu pusing mikirin apa emang? Mikirin duit gua, orang gablek duit. Duit mah bukan dipikirin, dicari. Lah, apa dari kemarin gua cari baik. Gua nyari duit sono kemari biar anak bini gua bisa pada berak. Set, buat makan kali, bukan buat bisa berak. Lah, makan mulu. Kalau orang berak mati. Oh iya. Bisa wae lu belang tempur. Mendingan ikut gua yuk ke sana yuk nyari duit. Kemana? Udah ge ayo. Ya udah ayo. Emang lempengan gua lagi orang punya duit ini. Ayo. Lu mau duit nggak? Lah mau. Nah, di sana ada motor nih. Cuci kaki. Tapi gua nungguin di sini ya. Oke. Ada duitnya ini? Ada. Nah, lumayan ini buat beli pala tembang mah. Iya. Nah, ada motor. Tadi bocah nyuruh gua sikat motor. Mana ya? Nah. Ini dia sikat. Terus ada baik. Kayak di TV-TV masa? Lumayan gua sikatin. Kali aja gua dapet duit. Emang lagi butuh banget ini gua duit, mulu duit. Bocah lama amat sih. Bukannya udah buru-buru disikat. PA. Bocah salah kaprah kali ini ya. Ini gue samperin aja dah. Heh, lu ngapain dari tadi? Lah, tadi gua suruh sikat motor sama lu. Gua sikatin. Heh, PA. Kalau begini caranya mah bisa-bisa dipleter orang. Nah, itu lu orang ngomong. Emang gua tahu. Oh, wow.